Gomos do i inang, dialualuhon ho tu Tuhan i, diboan ho arsak ni rohami. Ndang peahon soal ho di jolo ni gellengmi. Ai tung lambok do rohami manganjuanju gellengmon. Mataria be inang, na denggan pambahenanmi. Nunga sahat be sude na sininta ni roha, na mauli gunung be, sasude pinomparmi. Dapot pasupasu au ala ni pambahenanmi. Ndang peahon soal ho di jolo ni gellengmi. Ai tung lambok do rohami manganjuanju gellengmon. Nomor 289. Rohangku di Debata, boanon ma arsakmu tu rohana da. Unang lobos tiop magomos, haporseaonmu unang ho bobos. Paduahonna ho ma antong sian na sajea di tano on. Di ulaonta manogot ni ari on, di hamu amang keluarga, ro do hami sian tongatonga ni hurianta, sesuai tonggo raja na bodari. I na ma mamuhai ulaonta di acara manogot on, huenet do saotik sian hata ni Tuhan, i ma sian Petrus 5 ayat 6 dohot 7, songon on ma hatana. Antong patutoru hamu ma dirimuna tu toru ni tangan ni Debata na gogo i, asa dipatimbo hamu di tingkina i. Ayat 7 didokkon, tinggalhon hamu ma nasa na hinolsohon ni rohamuna tu Ibana, ai disarihon do hamu. Molo hubereng di hamu damang dohot dainang, songon i angka ibotongku anggingku, tung mansai dokdok hian parsirangan i di tongatonga ni keluargamu. Hubereng di ari naung salpu rohami mambahen acara dison. Tangismu angka anggingku, angka ibotongku, i ma tangis ni sahalak na kehilangan orang yang kita cintai. Halak i na tahaholongi, na dihaholongi rohamu, tarlumobi ma laengku Bapak Sialit. Pasti do lae maheu pikiranmu, mandate jala marsak do ho. Alai i do nangkining hata ni Tuhan tu hamu keluarga saluhutna. Tinggalhon hamu ma nasa na hinolsohonmu tu Ibana. Disarihon Debata do hamu. Lae, dohot angka anggingku, angka ibotongku. Unang pola pamarsakku hamu. Yakin do songon nantoari sada hudokkon. Pasti Pasti do marsak ma hiu hamu. Apalagi ma hubereng si Natalia yang sangat cinta kepada orang tuanya. Diperjuangkan supaya bisa dia sekolah sampai ke mana. Perjuangan ibu ini, tapi tidak akan sia-sia. I do sidohononku tu hamu keluarga. Tapasahat ma saluhutna tu Tuhanta. Tuhanta do na tuk maniroi hita. Angka dongan on pasti do diurupi, ditiroi hita. Alai Tuhanta do apala na singkop laho maniroi, mangurupi hamu di sitaononmuna dokdok on. Antong saluhutna i di hamu keluarga, tapasahat ma tu Tuhanta. Asa anggiat hamu margogo di sitaonon on. Tibu ro tu hamu angka silas ni roha di tingki na mangihut di paninading ni inang on. Antong Tuhanta ma mandongani, mangaramoti, asa boi annon ulaonta on denggan mardalan di bagasan las ni roha. Amen. Taulahi martangiang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siganup ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hita olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita. Siboanboan nami di bagasan ombas on. Manidia boras pirta i. Sahat hami amangboru siboanboan nami dohot angka ulaon nami, asa dos ma tahinta dohot hamuna si raja ni pamoruon nami, asa jolo tabaen ma iboto nami on, boru nami on, tu rumarumana, tu jabu na so pinungka nai, baru ma annon asa tauduti ulaonta. Songon i ma pangidoan nami. Jadi tarsongon on ma ra amangboru. Bereng hamu jo parkamera na pas parpek nai. Unang tele. Mardongan pujipujian, pasahat roha nami sian hami angka hulahula. Di bagasan manogot ni ari on, angka amangboru, ro do hami hulahula pangalapan tobing, laho mandapothon hamuna di bagasan tingki on. Dipatupa hami do dison parhitean ni tangiang nami, i ma marhitehon boras pir, sai anggiat ma songon na nidok ni angka na matua, pir na pongki, bahulbahul pansarongan. Pir ma tondimuna saluhutna, pomparan ni iboto nami on, tu angka tingki na naeng ro on, julujulu angka pangomoan di hamu. Emma tutu. Tung songon i pe di haroro nami las ma roha, dao ma angka sarita sian badan dohot tondi. Songon i ma pangidoan nami. Gabe jala horas. Jadi di bagasan tingki on naeng pasahaton nami ma, i ma ulos parpudi tu iboto nami dison. Nuaeng ro do hami ibotom. Lumobi ma ibotomuna sian Sibolga dohot edam. Nang songon i hami angka na marhahamaranggi. Di na sorang ho ito na jolo, dipasahat inang uda na hinan do parompam manang na tulangta i ma Panggabean. Di bagasan ombas on ito marujung mangolu. Ro ma hami muse rap dohot tulangmu, tulangta i ma Panggabean. Na laho pasahathon ulos parpudi manang saput tu ho ito. Sai anggiat ma di angka tangiang nami tu pinomparmon bere nami. Sai saput ma na uli, saput na denggan ma dipaninggalhonmu di angka bere nami, lumobi di lae nami, bagasan ombas on. Ulos parpudi tu ho. Sai anggiat ma margomgom ma angka sahalam ito. Di sude na tininggalhonmu di angka bere nami boru nang bere nami baoa. Asa anggiat boi dapot nasida muse angka na sinangkapan ni roha nasida. Lumobi ma di angka bere nami na marsikola, asa tongtong diparbusuki Tuhan di na laho mandalani angka parsikolaan, boi dapot nasida songon na disangkapan ni rohami ito di andarang di ngolum. Jadi dison ulos parpudi pasahaton nami ma tu ho ito. On nama na gabe parpudi berengon nami hamu. On ma berengon nami parpudi ho ito. Ndang suruonku be ho ito mangulahon ulaon nami be di tonga ni jabu nami ito. Molo ahu ulaonku, pintor marlojong do ho tu jabu nami, dia do ito siulahononku nimmu. Nuaeng ndang tarsuru ahu be ito. Ala sirang ma hita di bagasan ombas on. Tinggalhononmu ma hami. Hami angka ibotom sude, lumobi ma ninna anggingkon na Sibolga. Sai anggiat ma margomgom ma sahalam di angka saluhutna pinomparmon. Di haporseaonmu do ito mamboan ho tu lambung ni Tuhanta jala parjambar ho di surgo hasonangan. Jadi songon i do amangboru, tung songon on pe na tarpatupa hami, ala kebetulan annon adong dope acara, disi do odoran nami hombar, tung pe na gabe ulos saput, na gabe boi parjolo pasahaton nami, sai anggiat ma martinangi Amanta Debata di angka pangidoan nami, saluhutna angka hulahulamuna. Songon i ma sidohonon nami, pasahat hamu ma anggiat. On ma ulos parpudi sian hami hulahulamu. On ma perpisahanta. Ulos terakhir ma on eda di ho. Sai marsahala ma tu hami pinomparmu sudena. Tondimu da edangku, manggora-gora da eda. Apa pihak kamu ma? Cocok kita di na dapat hatu tu bereta. Nangkin na dipasahat hulahulam ulos-ulos parpudi tu ibotongkon lae. Marbun bapak ale. Parrohakan na ro da. Bereng hamu ke edangku, nini hamu, hutangkon do asa boi pasahat na uli denggan i tu ho. Lae, dison tingki on ro hami rombongan ni anak tulangmu, ima di na laho pasahat tujung. Pasahat ma tujung i asa taruk hata. Jadi lae, on ma tujung. Sai tujung ma. Ima na manujungi. Pabut do tok ulos i. Na marlapatan be, paturun otik nai ulos i. I do. Unang ma tutup potong bohi na suda i, bohi mamereng do ba. Na marlapatan do tujung on lae. Nian do, alai do pangkorhonna. Molo tujung on lae, parhitean nami do tu Amanta Debata. Asa anggiat dipaherbang tanganna tu simanjujung i laengku, tarlobi angka pinomparmu da. Asa neang pangkilalaanmu. Lae na burju, marboru. Dipasahat tu hamu hami. Tangkas ma dohonon nami tu lae. Asa tu joloan on lae. Manat ma ho mangalangka, nang parhundul, nang parrobung. Na marlapasan sude i lae, tangkas pingkiri. Alai hudokkon hami parhataan nami sonari, kemungkinan ndang mangan hami ala dohot sitaonon i ate lae ate. Alai gomos pangidoan nami. Parminggu do lae. Martangiang ho lae, ingkon ho do mambaen sada dirimu, ingkon ho do mambaen tarapul roham asa boi tumibu tarapul. Molo hami do sian hajolmaon na mangapuli kemungkinan ala dohot sitaonon i, aha so dohononmu, so toho na masa songon i. I do ra di roham. Marhite tujung na hupasahat hami on, sai anggiat ma tutu Debata Ama na mangampehon tanganna tu simanjujungmu, asa dilinggomi ho, dilinggomi ho sian hasusaan i dohot tumibu tarapul roham da lae da. Songon i nang angka berengku nang pinomparmu sude ate. Tu songon i pe nang lae na boi hupasahat hami. Tu angka biar mangiuk ma di angka las ni roha na boi tapasahat hami angka na lungun denggan tu hamu sira ni lae nami. Sidok boti ma hami. Bere nami. Hombar di ulaonta manogot ni ari on, sian hami hulahula pangalapan, nunga hupasahat hami ulos parpudi tu iboto nami. Di laengku halak si Marbun, na dokdok do memang parsirangan. Alai sudena i turpuk do i dilehon Tuhan di sude jolma. Hami marpesan di laengku, partuahon ma lae habaluon on. Marhitehon tujung na pinasahat ni angka doli nami di paradaton tu hamu. Ndang simanuk-manuk na sibontar na do ra. Ndang sitolu turpuk sisabot lomo ni roha. Lomo ni roha nami pe nian, naeng do saur matua hamu. Alai ndang turpuk nami i roha dipatupa Debata, ingkon marsirang hamu na dohot iboto nami on. Na jolo pe, di na saut marrumah tangga hamu dohot iboto nami on, dijalo hamu do poda sian amanta pandita, na so jadi sirang anggo ndang sirang di hamatean. Jadi on ma nuaeng janji i, di janjimuna padua laengku. Ingkon jaloonmu ma nuaeng i di sirang ni hamatean dohot iboto nami on. Jadi ganjang dope sidohonon nami, ala kebetulan acara manogot dope on, tung songon i pe tu laengku, andok paganjangon nami dope angka poda dohot hasososo tu hamuna. Jadi songon i do nang di bere nami boruboru saluhutna, di bere nami baoa ate. On nama berengonmuna on, umakmuna on. Jadi hami marpangidoan sian tulangmu. Jangan sampai putus asa. Ya, ya bere ya. Jangan terpikir nggak sampai nanti sekolah saya. Pos rohamuna, jala ditinggalhon umakmuna on do parsikolaan i di hamu. Na hombar tusi, lehonon ni pemerintah do hombar na pinasinta ni rohamuna i. Huboto hami do songon dia ulaon ni iboto nami umakmuna on. Jadi pos do roha nami, boan hamuna di tangiangmuna umakmuna on. Asa gabe parjambar umakmuna on di surgo hasonangan na pinarade ni Tuhanta. Hata na jempek na boi sian hami barisan ni hulahula, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Nang pe songon i huria partingkian on di hita na mardongan tubu, lumobi di tulang nami Panggabean, ai dia tung adong angka tulang. Antong gabe jala horas ma. Songon i ma sian hami barisan ni hulahula mandok mauliate di hita saluhutna, botima. Mauliate ma. Hupasahat hami sian bona hasuhuton tu hamu saluhutna. Hulahula nami Lumban Tobing dohot Hutagalung. Amang raja nami, di bagasan ombas on nunga tangkas huida hami di haroromuna. Lumobi ma nang di hamuna hulahula nami Lumban Tobing. Di naung jumolo do inang nami na huhaholongi hami sian tonga ni jabu on dijou Tuhanta. Tangkas do angka tulang raja nami huida hami haroromuna di holong ni rohamuna i na marboru i. Dipasahat hamu do nangkining I ma boras pir. Sai anggiat ma tutu songon nidokkon na nangkining di pudian ni inanami on asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tutu tondinami saluhutna, lumobi na angka iberemuna on, lujuluju ma nang angka pansamotan. Las marhite sian i angka tulang rajanami, dibaen hamu do dalanmuna na laho pasahat tangismuna tu inang na huhaholongi hami on, dipasahat hamu do ulos parpudi. Dalanmuna laho mangandungi pasahathon lungun ni rohamu. Mauliate ma angka rajanami di bagasan ombas on. Sai anggiat ma sarupa songon nidokkon ni tangiangmuna nangkining. Sai ditogu Tuhanta ma dainangnami on tu lambungna, molo tung boi asa parjambar ibana di bagasan haporseaonna i. Antong pos do rohanami angka tulang, di saluhutna i di pangido rohanami, tung bagas do pangidoannami di tangiangmuna annon. I ma di angka beremuna gelleng ni natuatuanami on. Tangkas do ida hamu, boi dope dohononku nang sisulangon dope adong. Jadi pos do rohanami angka rajanami di hamu Lumban Tobing, manat dadap hamuna annon di na laho pasahathon angka poda tu nasida marhite holong sian Tuhan i. Songon i ma di hamuna hulahulanami Lumban Tobing. Gabe ma jala horas amangboru. Laos songon i ma nang di hamu tulangnami Hutagalung. Angka tulang rajanami, tangkas do huida hami dison di bagasan ombas on. Na di bagasan habot ni roha hami di paninggal ni dainang na huhaholongi hami. Nunga ro hamu tulang di bagasan ombas on na pasahathon ulos tujung tu amanami na mabalu. Songon nidokkonmuna nangkining, adong do tujuan dohot lapatan ni ulos tujung i. Pataridahon, paboa naung ponggon rumah tangga nasida, pataridahon naung gotap parrumatanggaon nasida olat ni on. Dipataridahon hamu do angka rajanami holong ni rohamuna na marbere i. Sai anggiat ma marhite songon tangiangmuna nangkiningan, marlapatan na uli na denggan. Sai sahat ma tangiangmuna i tu beremuna on dohot angka pahompumuna i. Anggiat ma tutu dijangkon nasida na uli na denggan di paninggalon ni dainang maholong. Sai sahat tu silangmi Jesus ingananku. Martangiang ma hita. Ale Debata Jahowa, Amanami parasi roha jala pardenggan basa na sumurung. Mauliate dipasahat rohanami tu Ho ale Amang, di naung mangalehon hahipason di hami. Tung pe ale Tuhan na di bagasan arsak ni roha jala na tarilulu hami hinorhon ni parsirangan ni daging marhite hamatean i. I ma naung jumolo marujung ngolu sada ina na huhaholongi hami sian tongatonga ni keluarganami. Alani i ale Tuhan, pos do rohanami di na patupahon acara ma hami, acara keluarga Tuhan. Asa Ho ma tongtong na manorangi roha dohot pingkirannami saluhutna. Tarlumobi ma ianakkonnami Anaknami, borunami, pahompunami, pompar ni dainang on. Hupasahat hami ma tu tanganmu nasida. Asa Ho ma mampargogoihon nasida saluhutna. Asa unang gabe marsak mandele nasida Tuhan hinorhon ni na masa on. Antong ale Debata Jahowa Amanami, naeng pungkaon nami ma acara keluarga on. Ho ma tongtong na manorangi hami. Asa boi tapatupa hami Tuhan singkop di bagasan las ni roha. Antong on ma tangiangnami na hupasahat hami tu Ho. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Inang. Na saleleng on inang, nung sahat ahu dison dohot torak sahat do hita taon. Nang sadia dapot ni mata. Inang, gogo do ahu manonggak tu ho. Alai sidung husonggak ho rap mengkel hansit roham, ningku ma tu ho. Ndang inang, na mangajari do ho di ahu. I ma didokkon ho inang ale, umak ale. Jadi inang, nga parjolo ho. Sai mamasumasu ma tondim dohot sahalam angka tu hami, songon i nang angka tu gelleng inang. Selamat tinggal ma di hami, selamat jalan ma di ho annon da inang. Molo adong angka dosa na so tinuntun dohot na so tinuntun, masimaafan hita da inang. Sonari na i. Partangisan nama dibaen ho. Ma, tulus so ditogu Tuhanta da inang. Songon i nang hami sude do angka nionak anakkon dohot pahompuhon. Sehat ma tinggalhon ho. Sai ma holan ho. Boan ma sude do angka sahit ni angka na marsahit. Da inang parmaen da. Molo huingot nian inang na ra i na i do singkap hita. Taridu do ho inangku do hubaen. Boasa ho inang manang panjua ho ningku. Ho so niallangan tingano na niulam ningku do tu ho hape tor. Songon on ma na i tor ro do. Tubu parmaenku na songon on. Ia tung i ma. Tung otik pe na inang na hupasahat hata nunga i. Andok mangkorasi ma ho di hami sude na tininggalhonmu. Na so dohot pe dison. Sehat-sehat ma sude. Inang ma dek da. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal di hami sasude sada inang. Idia abang si Santi. Tinggal ma hami ate. Sehat-sehat ma hami na tinggalhonmu ate. Mangkorasi ma ho di hami. Ate ma alek. Jadi pe au kaka i keluarga na ni on kaka, mangan saba sabulan tu Hutabarat on. Anggo na ni on kaka ndang jadi au na kawin sahat mulai. Alai ala ni on ajarmu kaka. Molo na kira mulak be au Januari. Unang miaga be au kakamu keluargamu na adong di huta on, ninmu boto kaka. Alai pos do rohangku si kaka sude. Hutinggalhon nasa karejongku holan hata ni kaka. Hape parjolo ma kaka maninggalhon hamu sude. Ala pos ni kaka, lewat jalan ma dia kaka. Ia hami sude do angka gelleng tadi lalu. Sai mangkorasi ma ho kaka dohot anggimu di Pekanbaru. Dohot bahasa na ho kaka. Ate. Eda ni on, eda. Nang huboto da eda, maninggal eda. Nang huboto Pekanbaru. Maninggal jam 12 i. Hatop ma hami berangkat tu. Nang huboto maninggal eda. Berarti songon on do ama maninggal eda. Maafkan aku da eda, adong kesalahanku sama kau da. Edangku, ise pe edangku, roto. Udah ayahku da. Udah da, udah da, edangku. Edangku. Oke. Belum bisa kami bahagiakan, Mama. Semoga tenang, Mak. Lihat kami, Mak, anak-anakmu yang sini, Mak. Dampingi kami, Mak, di mana pun kami berada, Mak, lihat kami. Apa pun kami lakukan, Mak, Mama yang menyertai kami. Semoga Mama tenanglah di sana. Maafkan kami, Mama, ya. Apa sebetulna, Mak? Ndang ikhlas au songon on, Mak. Alai ndang adong dope na boi hulean tu Mak. Alai songon i ma, Bos, Tuhan. Nggak bisa kita lawan takdir Tuhan, Mak. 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 Minggu lalu kutelepon Mama. Mana Mama tidur? Asal kutelepon mana Mama tidur? Mak. Lumere kamu na tadi sana pe Ama. Tinggal iya Mama. Nangin do nian lari au sian Lampung. Mama kamu na marubat, Mak. Libur sikola mau pungu. Mak, ayo pulang ke Sibolga, Mak. Lihat opung, kangen aku sama opung, Mak. Aduh, Abi, Mak, Mak. Mak. Ini dong kamu na, Mak. Andingan na kamu na. Hela itu sana, Mak. Boleh lah, Mak. Mak, mulak hamu na son, lagi hamu na hela i, namuna do. Ere mama, ngaro hela mama, Amerika, Mak. Molo nunga masalah, pasahat tu hela nami. Masalah, masalah, Mak. Makasih masalah, Mak. Ringkot songon on ma hape, paringokkon hamu, Inang. Na ias do rohangku, Inang, jala tulus do roham. Sai dijalo Tuhanta ma tutu tu tano siamun hamu, Inang. Sai tangiangkon ma hami di helamu, di pahompumu, sasudena hami ianakkonmu. Boru nami, Mak Budi. Anaknya baik, anaknya sakit. Tapi karena kurang sehat, aku nang udah nggak ada ke rumah sakit. Mulai dari rumah sakit, harus ya. Selamat jalan, Mak, dah. Makasih, ya Allah, Tuhan, Mak, dah. Udah. Kasih sama hela, Pasaribu. Selamat jalan ma tu Inang. Holong ni Ladok. Dos do maradophon natuatuaku tong, Inang. Maradophon tu ahu. Ahu ndang godang hata sidohononku. Sai horas ma di pardalanan, Inang. Sai sahat ma tu tujuan tu siamun Debata Jahowa. Mauliate ma. Selamat jalan sama Mama ya, Mak. Enggak Mama panggil lagi aku tiap pagi, Mak. Terus Mama panggil, tahu Mama bilang, "Kemana aku sama Mama?" "Kenapa terus aku Mak panggil, Mak?" "Si Hilda ada ya," aku bilang ya. Datang Mama, "Kau lah," kata Mama. "Ayo ke rumah sakit, ayo," aku bilang ya. "Kontrol deh kita terus, Mak." Mama ajak aku ke pasar terus. Terakhir ku bawa ke bidan. Masih bisa ya, Mak, ku topang-topang. Di rumah sakit, Mak, kulihat dia Mama bernapas di terakhir kalinya, Mak. Dekat, Mak, ninggalin kami, Mak. Kubilang hari Minggu itu, Mak, kuliah aku dulu ya, Mak. Kalau nggak Kamis sore aku pulang, Jumat pagi. Rupanya malamnya aku nyampe, Mak. Kulihat Mama, Mak, udah di rumah sakit, Mak. Dan di Jumat pagi itu Mama pergi, Mak. Selamat jalan sama Mama ya, Mak. Jaga kami di sini ya, Mak. Apalagi cuma aku sama si Hilda sama di rumah ini nanti. Orang kakak, abang, adik udah pergi ya. Cuma kami sama sendiri nanti di sini, Mak. Cuma kami nanti beres-beres ke rumah ini. Jangan sama, Mak, ya, Mak. Makasih, Mak. Selamat jalan, Mak. Selamat jalan, Mak, bilang. Kita aja, kita aja. Ini si Joy, si Joy. Nah, si Joy. Pahompu. Ada. Jalan ya, Pung. Enjoy di lambung sehat-sehat ya, Pung. Ya, ala sidung ma sidung samboru, molo tung adong sian bere nami. Bere nami na tolu. Holan na tangis ni. Jadi ala masingkop sian pompar ni angka on. Di hita saluhutna, tarlumobi ma di angka boru nami, anakkon nami. Pasahat hamu be hata parsirangan i. Ndang i do? Alani, Tuhanta ma tongtong na mian di tonga-tonganta, na mian di tonga-tongamuna. Asa unang tu pandelean hamu. Alai pasahat dirimuna masing-masing tu Debata, asa Debata ma mampargogoi hita. Ate. Nah, jadi, aha pe dohononku saotik. Selamat jalan ma di ho, kaka. Selamat tinggal ma di hami saluhutna. Nunga sae be sude angka ulaonmu di portibi on, dapothon ma Tuhanta. Mangkorasi ma tondim tu sude angka pomparanmu, sude keluarga na tininggalhonmu. Songon i ma hata parpudi sian hami. Mauliate ma di Tuhanta, parhorasan ma di hita. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Holong do tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ma ahu tongtong. Ale Debata Jahowa Amanami, parasi roha na sumurung. Mauliate ma Amang di denggan ni basam dohot di pardonganim di hami. Boi Tuhan tarpatupa hami singkop acara keluarga, i ma di ari parpudi ma huida hami inanami on. Andorang so hupasahat hami, hupataru hami tu inganan parideanna. Alani i ale Tuhan, pos do rohanami hombar di adat na pinungka ni ompunami sijolojolo tubu i, i ma adat sihabatahonnami i. Naeng marudut-udut dope annon Tuhan ulahononnami. Asa tu Ho ma hupasahat hami saluhutna i. Asa rajai roha dohot pingkirannami. Lehononmu bisuk na sian Ho i, tarlumobi ma Tuhan di raja parhatanami. Asa singkop Tuhan annon ulaonnami maradophon saluhutna si raja ni hulahulanami marujung di bagasan dame dohot las ni roha. Antong ale Debata Jahowa Amanami, nang hami pe dison na marpungu dison, pompar ni inanami on, nang hami saluhutna na marhahamaranggi na mariboto nang marboru pe. Tu Ho ma hupanggokhon hami daging nang tondinami. Asa marhite pangaramotionmu hami Tuhan, mardalan hami di dalan hasintonganmu. Antong ale Debata Jahowa Amanami, huboto hami Pardosa na godang do hami. Alai huboto hami parasi roha balga do ho. Na maporus ma hami tu adopanmu na badia. Asa jumolo ma urasanmu hami sian saluhutna nasa dosa dohot pangalusion nami. Asa talup hami Tuhan manjalo pasupasum na laho sidohononmu dope tu ganup ngolu nami. On ma tangiang na husombahon hami tu Ho di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amin. Yang kebetulan sedang melaksanakan KKN di Desa Gunung Kelabu ini. Jadi kami mendapat kabar duka cita bahwa ibu kita telah meninggalkan kita untuk selama-lamanya. Jadi kami di sini ingin mengucapkan sepatah dua kata yang bisa kami sampaikan sebagai ucapan turut berduka cita kepada keluarga. Jadi kami di sini keluarga besar IAKN Tarutung mengucapkan turut berduka yang sedalam-dalamnya bagi keluarga. Semoga beliau ditempatkan Tuhan di surga yang baka. Tuhan kekuatan, kesabaran, serta penghiburan atas berpulangnya ibu kita ke rumah yang baka. Jadi sedikitnya yang bisa kami sampaikan, kami ucapkan kata terakhir, berharga di mata Tuhan kematian orang-orang yang dikasihinya. Jadi begitupun pengucapan kami, semoga keluarga bisa memakluminya. Terima kasih. Keluarga besar yang Kalau udah agak ini nanti boleh pulang ya, Nak, ya. Kalau udah agak mendung ya. Selamat pagi di hari yang berduka ini. Yang kami hormati keluarga besar yang ditinggalkan Bunda yang tercinta ini. Di sini kami, Bapak Ibu, keluarga besar SD 157015 Kebun Pisang datang menunjukkan diri atas berpulangnya Ibunda yang tercinta ini dari keluarga besar SD Negeri 1. Hari ini, Bu, kami datang kemari untuk mengatakan perpisahan yang terakhir. Hari ini, Ibu, selesailah, Bu, tugasmu di sekolah Kebun Pisang. Hari ini adalah hari pertama masuk sekolah. Hari ini pulalah engkau meninggalkan sekolah. Kami keluarga besar sejumlah 400 orang siswa dan guru mengucapkan, Ibu, kepadamu, karena kita selaku manusia tidak luput dari dosa. Kami sejumlah 400 siswa dan guru memaafkan atas kesalahan dan kesilapan selama kita bersama bergabung melaksanakan tugas di sekolah. Selama 11 tahun 3 bulan saya jadi pimpinanmu, Ibu. Banyak kesilapan dan kesalahan, baik di antara kita dan bersama-sama dengan ibu-ibu guru. Kami memaafkan Ibu semua. Semoga amal ibadahmu diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, diterima Tuhan, ditempatkan kau di sisi-Nya yang sebaik-baiknya. Kepada keluarga besar yang ditinggalkan, di sini kami mengharapkan semoga Allah memberikan petunjuk kepada keluarga, mendapat kesabaran dan tabah menghadapi atas kepergian ibu yang kita cintai ini. Yang terakhir, Bu, kami sampaikan, selamat jalan, Ibu. Semoga Ibu nanti ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diterima amal baikmu. Selama Ibu bertugas menyampaikan ilmu pengetahuan kepada anak didik selama lebih kurang 32 tahun, Ibu sudah mengemban tugas di SD Kebun Pisang. Jadi di sini kami dari keluarga besar Kebun Pisang ikut berduka cita atas kepergianmu. Selamat jalan kami ucapkan sekali lagi ya, Bu. Semoga Ibu nanti ditempatkan di tempat yang sebaik-baiknya. Sekian dan terima kasih. Masih ada lagi dari PGRI Kecamatan Badiri menyampaikan sepatah dua patah kata. Sekian dan terima kasih. Kami ucapkan pada kesempatan ini, di sini saya selaku mewakili guru-guru ataupun pengurus PGRI Kecamatan Badiri. Yang saya hormati ahli bait ataupun ahli musibah, yang saya hormati keluarga ataupun dongan tubu yang berhadir, yang menerima kami di rumah duka ini, maupun kepala sekolah yang berhadir pada acara pelayatan kepada almarhumah ibunda, ibu guru kita, Ibu Imban Tobing. Di sini kami, bapak-bapak berkeluarga di ahli bait ataupun ahli musibah, datang menunjukkan rasa holong ataupun rasa sayang dan turut berduka cita. Bukan hanya keluarga di sini yang merasa berduka, kami juga, seluruh guru yang ada di Kecamatan Badiri ini, bahkan di seluruh Kabupaten Tapanuli Tengah dan guru-guru yang ada di Indonesia ini. Ibu ini telah berbakti, sudah memberikan ilmu yang bermanfaat kepada siswa-siswa. Tentu saja nanti amal dan perbuatan ibu ini mudah-mudahan nantinya kita berdoa agar Tuhan Yang Maha Kuasa memperhitungkan dan menerima segala amalan dan perbuatan ataupun jasa-jasa yang diberikan oleh ibu guru kepada siswa-siswa yang ada di sekolah ataupun di sekolah lainnya. Dan kemudian, walaupun kami di sini mewakili, mungkin ada teman-teman yang lagi mengajar, mungkin nanti menyusul datang. Kami juga mengharapkan bahwasanya kepada anak-anak ataupun suami dari ibu-ibu, tabah dan sabarlah menghadapi ujian dan cobaan ini. Bagaimana Tuhan telah mengambil ataupun yang punya telah mengambil dari kita. Jangan kita merasa terus berlarut-larut untuk bersedih. Bukan hanya satu kali ini peristiwa yang kita lihat di dunia ini. Sudah banyak yang kita lihat yang meninggal dunia. Itu artinya bukan hanya kita yang merasakan yang ditinggalkan oleh orang yang kita sayangi, orang yang kita cintai. Nah, kita selaku yang beriman kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, kita harus yakin bahwasanya di Alkitab ataupun di Al-Quran bagi yang muslim sudah dijelaskan semuanya tentang kematian. Nah, kalau kita beriman, maka kita harus yakin bahwasanya ini bukanlah suatu hukuman dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Tetapi ini adalah obat, obat yang terakhir. Seperti yang bilang orang yang pintar, sudah dicabut semua penyakit dari ibu ini. Roha, dison hutambai hami saotik pandokkon di dongan nami guru, i ma sian PGRI na adong di Kecamatan Baderia on. Boasana hami dohot do marhabot ni roha, turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas meninggalnya Ibu Lumban Tobing dari keluarga besar Marbun. Nangkining nunga didokkon Pak Silalahi tu hamu saluhutna, tarlumobi na nitinggalhonna, memang molo secara pardagingon on ma na hansit di portibi on. Berpisah dengan orang yang sangat kita cintai. Kalau ditanya satu per satu, tidak ada yang ikhlas melepaskan pergi orang yang kita cintai. Alai mulak ma hita amang tu hata ni Debata. Luar biasa do hata ni Debata mandokkon laba hamatean i. Laba, Kristus do hangoluan di ahu, laba nang hamatean, untung. Kalau secara kemanusiaan kita tidak dapat terima itu. Masa kematian itu untung? Tapi di dalam iman, didok Apostel Paulus, laba do hamatean i, i do dalanta manuju surgo hasonangan i. Nangkining hubege hami pandok ni angka ianakhon nami ma, Mama belum sempat kami bahagiakan. Sungguh sedih. Alai asa dalanmuna bahagiakon orang tua, terutama mama yang sudah pergi, di pudian ni inang on ma patuduhon hamu. Tarlumobi sahalak bapa nama. Unang arsaki hamu. Unang hatop imana manyusu uma on. Unang laho imana mampar tu sada an. Molo burju-burju do hamu, berarti las do roha ni bapa tongtong mamparmulu-mulu hamu. Pataridahon hamu nama, bahagiakan mama dengan tingkah laku sehari-hari. Dengan belajar kalau yang masih sekolah, molo na marsiajar dope hamu burju ma hamu, asa dapot hamu angka na sihita ni rohamuna, berarti itu sudah membahagiakan mama. Jika kamu berpikir mama belum sempat kamu bahagiakan selama masih dia hidup di dunia ini. Songon i ma di ho amang Bapak Alek, margogo ma ho, godang do donganmu angka na mabalu. Siang buat kita semua. Pertama-tamanya, mari kita panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, karena pada siang hari ini Tuhan telah memberikan kita kesehatan dan napas kehidupan buat kita semua. Baik, di sini kami dari teman si Natalia dari kampus IPTS Tapanuli Selatan ingin mengucapkan turut berduka cita atas perginya orang tua teman kami, yaitu Natalia. Dan kami mengucapkan sabar, ya, sabar. Dan jangan berlarut-larut dalam kesedihan. Bersabarlah. Begitu juga dengan teman kami. Bersabarlah kau, Natalia. Sabarlah. Jangan kau pergi boi ini kau merasa sedih. Hilangkanlah kesedihanmu itu. Sebab kita manusia, oh, pasti begitu kita. Sekian dari kami, kami ucapkan terima kasih.